iseendast, kes teavad, teavad, kes ei tea, siis mõne kiire sõnaga iseendast, et ja, aga järgmine sellest õnnetus oli siis 25. märts. Ise sõidan ka aastast 2006 ja olen siis kurvanud sellist üritust ka nagu Smash, kes teab ära aastamine ja siis kannatanud, et kas seda teha või mitte teha. Et, ma ei tea, reegel on selline, et kui teile elustada pole vaja seda sõpra või mootorratturit, et siis jätke kiiver pähe. Siis nagu te näete, kiiver ise hoiab Jaa, suhteliselt ülustame mõjal joone, kuidas selle ära võtad, peate jääma seda ka peadlase hoid. Ees klaasi, kes teavad, kuhu käsi peab, käed asetada siis selle rinnaku keskele. Ja 30 massaasi ja siis kaks kuhu, mis oled onnustanud.
Yeah.